Sekarang saya mau kasih petunjuk sederhana tentang cara menyembuhkan batuk dengan refleksologi atau pijat refleksi. Nah, di mana letak titiknya itu? Yaitu ada pada zona 1 ya, daerah tenggorokan. Ini zona 1 ibu jari. Seluruhnya ibu jari ini adalah tenggorokan dan leher. Kemudian di bawah ini ada kelenjar-kelenjar ya. Kemudian batuk itu juga mempengaruhi atau ada karena masalah dengan paru-paru. Nah, paru-paru itu di daerah yang cembung ini terutama dekat bawah pangkal telunjuk dan jari tengah. Dari sini. Jadi yang akan kita fokuskan untuk dipijat adalah ibu jari. Nah, cara memijatnya gimana? Cara memijatnya adalah begini, dipegang begini. Memijatnya menggunakan bagian ini ya, atau bagian ini. Jangan menggunakan bagian ini. Gimana ini? Nah, jangan menggunakan bagian ini nanti dia tidak bagus, tidak kuat. Nah, jadi caranya begini. Nah, bisa diputar-putar ya, bagian depan dari ibu jari, putar-putar 30 detik sampai 1 menit untuk satu titik. Pijat saja seluruhnya ini. Nanti di tengah-tengah ini ada beberapa kelenjar endokrin seperti pituitari, pineal, dan hipotalamus itu ada di sini. Pijat aja di sini, cuma pituitari itu agak dalam. Jadi tidak boleh pakai kuku yang panjang. Kalau kuku panjang harus pakai kayu atau alat pembantu. Nah, selain di ibu jari ini, tadi daerah paru-paru ada daerah sini ya, daerah yang cembung ini kita pijat aja, putar-putar, terutama fokus pada bagian yang sakit. Putar-putar. Nah, ini bisa juga slide ya, slide itu begini ya, lurus gini, digesek lurus. Nah, itu. Nah, saya seringkali juga untuk memijat di daerah pangkal ibu jari ini saya begini. Nah, kalau saya pijat diri saya sendiri begini, menggunakan ini dengan tekanan. Nah, ini agak sakit juga. Bisa juga sampai di sini ya. Tapi paling enak itu di daerah pangkal tuh enak dengan cara begini. Itu. Selain itu ada ini yang seperti membentuk huruf V. Ini membentuk huruf V. Ini dalam bahasa Inggrisnya disebut magic V. Magic V ini kenapa disebut magic? Karena memijat di sini itu bisa berdampak mengurangi berbagai macam masalah kesehatan. Jadi pijit aja di sini. Sekali lagi, utamakan memijat di mana ada rasa sakit. Jadi gini, magic V. Nah, selain itu ini bisa ditekan ini ya, selaput ditekan dalam waktu yang cukup lama. Kalau tahan ya sampai 5 menit lah ditekan ini ya. Ini tekan. Nah, kemudian ini titik pijat untuk batuk ini dia ada di tangan kiri dan ada di tangan kanan. Sama, letaknya sama. Jadi saya tidak perlu jelaskan lagi untuk tangan kanan. Cuma kalau jantung ya, kalau ada masalah jantung tuh tidak ada di tangan kanan, jantung tuh hanya ada di sebelah kiri. Itu untuk telapak tangan. Sekarang ada cara lain yang tidak di telapak tangan tapi di lidah. Nah, kalau kita ada alat, kita bisa tekan bagian belakang lidah kita di daerah dekat tengah-tengah lidah, ditekan itu dalam waktu 5-10 menit. Tapi kalau tidak ada alat ya pakai jari saja. Bersihkan dulu tangannya, baru ditekan di bagian belakang dari lidah. Itu saya kira yang bisa saya kasih tahu sekarang ini. Semoga bermanfaat dan semoga batuknya cepat sembuh.